cumò spazi a la rubriche Gnovis dal Mont. Lis feminis dal Fogolâr Furlan di Milan e une rapresentante dal Ent Friûl pal Mont a àn sfilât cul costum tradizionâl furlan a la 93esime adunade nazionâl dai Alpins che e je stade a Rimini domenie passade. A son stadis propit lôr, subit daûr da lis autoritâts locâls, a vierzi la sfilade da la sezion Cjargne, puartant cun braure il strisson in memorie di Maria Plozner Mentin, medaie di aur al valôr militâr e uniche femine che e à vude intitolade une caserme. A àn viert cussì il passaç da lis sîs puartadoris che a fasin part dal grup storic dal Museo da la Grande Vuere di Timau, che a àn sfilât vistidis di neri cui pesants cons in schene. Lis vot feminis dal Fogolâr Furlan di Milan a vevin sfilât par la prime volte cul strisson inta l'adunade nazionâl dal 2019 ta la capitâl lombarde. A Rimini e je stade la prime volte da lis puartadoris cjargnelis. Anime da l'iniziative di Rimini e je Romana Gracco, une da lis vot protagonistis, nassude e vivude a Milan di gjenitôrs cjargnei e gnece di dôs puartadoris. Dopo che si è dade di fâ par mês, e je rivade a superâ lis perplessitâts e a organizâ la partecipazion al corteo di Rimini. Sintìnle. I soi veramenti contenta di jessi rivada a puartâ las puartatrices a la sfilada degli Alpins di Rimini, par jessi riuscida ancje a fâ capî a la int l'impuartança di chestas feminas che riscjavin la vita ducj i dîs par puartâ confuart, munizions, dut chel che a vevin bisugna i nestris soldâts al front. E i vorès ancje ringraziâ ducj cuants, dal prin al ultin, par vê credût in chesta mê iniziativa e i speri di riodisi un atri an a Udin 2023. Grazie, grazie di cûr e mandi a ducj. Spostìnsi cumò in Uruguay, dulà che al è stât metût jù un calendari, une viore siôr di aveniments pai 100 agns da la nassite di Pierpaolo Pasolini. La Famee Furlane di Montevideo e à intissût une colaborazion cul Centro Studi Pierpaolo Pasolini e e à creât ai 6 di Mai, a la Cjase dai Talians di Montevideo, une mostre fotografiche cun trê conferencis a teme. E domenie al è stât fat ancje il Gustâ Sociâl, il prin dopo il Covid, prime ocasion di cjatâsi adun pai socis dopo la pandemie. E ancje par usgnot al è dut, o tornìn a viodisi doman. Buine serade e mandi!